В бой! Есть пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Пробитие. Не пробил. Не пробил. Гусеница сбита, движение невозможно. Броня не пробита. Можно ехать. Движение невозможно. Можно ехать. Не пробил. Танк уничтожен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Мехвод контужен. Скорость движения и поворотов снижена. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Двигатель повреждён. Максимальная скорость снижена.